Iya, baka selama kitai betemu baru ke sekali tu neh ba pengingat tuai kitai cherita Empulu tu. Kitai nyau datai ba tusun ti ke 29 sekali tu. Nya alai entu kita nya gagit ka nemu. Baka ni ku gaya cherita tu lebuh kitai nyau sangkai ba tusun ti ke 29. Au ba tusun ke dulu agi ari tu nyen tadi kita udah ninga dibung tu nyau bisi mimpi iya. Iya ke bemimpi nya tadi diasuh Raja Empeliau Apai Lau tu. Enda tau enda bebini laban iya ke nyau nyadi orang ke bisi rita nyau besai nama nyau nyadi bujang berani. Nya kita ninga berapa igi pala ulih iya lebuh sida ke ngayau ngagai sepiak nyin enam igi enda. Nyadi dua igi pala ajin seduai pala aguk. Empat igi nya endang dengah iya empu lebuh ke belaban enggau munsuh ba jalai Genting Beruang. Nya ku utai ke ulih iya da pala ke ulih iya enam igi. Lalu nyau ngenang tu tadi. Apai Bujang Ilau tu lalu madah ke iya bisi siku indu lagi. Pia ko Apai Bujang Ilau tu bejaku ngagai alam mimpi ne. Iya tu datai nyawa ke ai. Peda agi lagi peda manah manah ke indu nya ke ingat ke gamal iya. Nya meh indu da ke dasuh aku ambi di ke bini. Pia ku Raja Beliau tu bejaku enggau dibung dalam mimpi iya. Taja pia iya nya nadai madah ka nama indu nya lalu nadai mega madah ka dini alai iya diau. Nya alai nibung tak rasuh iya ngiga kediri mereti nya tadi dah. Ya sigi mayuh cherita pengingat tuai kitai munyi tu nah. Ti kitai ingat ka sekeda ari cherita-cherita ke udah di tusi aku ba dalam YouTube kitai tu. Cherita empari pan baka nya meh iya ke dasuh Keling tu tadi enggau Kumang tu ngambi indu ke benama Lemai enda. Ingat kita iya ke nyu tepawah ke dalam kampung ti. Nadai madah ke endur orang nya tadi dalam mimpi iya. Iya dasuh ngiga kediri. Nya alai nyu ngenang tu tadi dah. Raja Empeliau tu nadai madah ke nama indu nya lalu nadai mega madah ke dini alai iya diau. Nibung terasu iya ngiga nya kediri. Nya ku nya. Udah nya tadi dia iya ngasuh nibung merening ngagai tunga utai ke tunjuk ke iya tu agi dalam mimpi tu kitai agi bejaku ke mimpi nibung. Nibung tu lalu aaa merening agi tunga utai ke tunjuk ke apai Bujang Ilau nya tadi Raja Empeliau nya. Peda ka bisi sungai lalu bisi penai orang. Enda lama udah nya peda iya tak datai siku indu megai genuk nurun ke ai. Penai orang nya bekerangan peda iya manah endar. Datai indu nya ba pala kerangan tadi iya lalu merebuk genuk iya tauka labu iya. Udah nya iya lalu ngengkah ke labu iya nya ba tisi kerangan dia. Indu nya udah nya lalu betipuk iya dia ba kerangan nya. Nya indu nya peda iya bajik amat. Gamal nya iya ga mesai tinggi iya gumbas iya pemurak. Bulih endar nibung tu meda indu nya dalam mimpi iya. Udah ke betipuk nya tadi dia indu nya lalu mulai kediri iya minching labu tauka genuk iya niki ke pantai. Agi ka iya merening indu nya tadi tang nyau enda ulih peda iya agi laban iya nyu jauh bejalai ke atas kin ke nengah jalai penai nya. Nibung alut dani lama iya ngenung. Mata iya tadi semampai ke genung dalam petang nya. Nyunggai tinduk agi iya nih laban iya ingat ke mua indu nya belama. Nya meh ku cherita nibung nyu semalam-malam nya iya ngingat ke mua indu tadi datai ke hari nyu tawas. Lalu enda tinduk mih iya nya udah nya tadi udah iya ke bemimpi meda mua indu nya mandi ba kerangan. Pagi nya lebuh sida ke makai dia deh apai seduai indai iya beratika nibung tak baka ke lembau gama orang laki nya tadi. Kekadang iya tak gegenung iya nya. Lauk ke dijengkau iya tadi nyau abis salah. Laban ne jari iya nyut jingkau ke utai bukai. Apai seduai indai iya sama merening pangan diri. Tang seduai enda bejaku mega ke pendiau nibung nya bansa nya. Udah makai pagi nya tadi dia tuba lalu mai anak iya niti kulit kayu. Dikena nampal tauka nyeruri dinding sida iya ke udah mayuh sawang laban dinding ke nyu buruk dah udah lama endar langkau umai iya. Nya dikita meda nibung tu nyu lebih 20 taun umur iya sida diau dia udah sida ke rari suba teburu orang da rumah panjai. Nibung empai ada maya nya. Nadai beleman ga nibung tu tadi da bai apai iya. Nibung tu kulia ku orang ne. Enda endang bansa orang ke mereti pendiau iya nya tadi. Lalu nambah ke nya iya mega bagas tauka rajin gawa. Lebuh seruai ke tanah din dia deh tuba berati ke anak iya nya lebuh ke gawa aaa gaya nibung tu ngereja pengawa iya anang aaa sigi meda nibung belama. Iya meda nibung tu tak selalu deka gegenung. Tang taja iya bansa inya. Lebuh iya ke gawa, iya sigi bama amat iya gawa. Enda ngetu datai ke utai nya tembu dek kereja iya. Nyadi tudah tuba lalu berunding dalam ati iya din. Bisi endar meh utai ke ngachau runding anak aku nya bansa inya. Ngelama tu nadai kala bansa tu. Pia ku ati tuba jaku dalam ati iya din. Lebuh ke niti kulit kayu nya tadi nibung enda enda ngelak ke apai iya. Nya alai enda berasai ke seduai menyanak ke niti kulit kayu nya tadi dia pan iya lalu umbas ga dikena ninding langkau sida iya. Kira umbas hari seduai lalu mulai kediri. Nya alai lengka ka kitai nibung tuna lama munyi ku leka ensera orang kira sesempa rampang pinang tinggal ka kitai setangkal gigi tangga kena peraka kelambang singkang. Kitai ngenang orang ke ba rumah panjai da baruh din. Kira sebulan lebih meh sida ke udah. Gawai enchabuh arung nya tadi dia deh neging bisi mega iya tadi bisi mimpi ga iya tak betemu enggau Bungai Nuing dalam mimpi iya. Dia Bungai Nuing lalu bejaku enggau iya madah ke iya enda tau enda begawai besai laban ne sigi ari antu pala ke ulih iya nya bisi nyelai ari sida bukai. Ti nuan. Berati kaban Neging sigi ari antu pala iya ke ulih dik nya bisi nyelai ari tiga igi ke bukai. Pala nya enti enda dintu dik memanah iya tau nganu. Udah iya dintu dik ila baru iya enda agi ngachau. Lebuh begawai tu dik enda tau enda ngiga siku babi ke tujuh kali sepa. Enggau siku manuk labang iya ke bisi dua iti tunjuk besapit ba tengah muak ari kaki kiba iya. Nuan enda tau enda ngiga babi nya enggau manuk nya mega kena nuan begawai. Enti deh enda tegiga ke babi enggau manuk nya lalu nuan enda begawai dia anak dara deh nya ka gila lalu mati makai tubai. Pia ku Bunga Nuing tu deh bejaku enggau Neging dalam mimpi iya. Manah manah enda enda ga reti mimpi tu. Utai ke disebut Bunga Nuing nya baka nya ga. Dani deh Neging mimpi ditu. Dinga ku utai ke udah disebut aku. Pia ku Bunga Nuing tadi bejaku enggau Neging. Sereta iya dani udah nya, Neging naka iya penusah ti berunding ke jaku Bungai Nuing nya tadi tu ai. Babi tujuh kali sepa ka baik agi nyangka bisi orang nupi tauka ngibun babi tujuh kali sepa. Tang manuk labang tunjuk kaki besapit dua muak ke ari kiba dini meh bulih manuk bansa inya. Pia deka runding neging tu tadi amat neh bisi kala meda kita tunjuk manuk nya nemu besapit eh. Nyadi tu muak ari kiba padah Bungai Nuing. Iya ne tau enda bebulu labang. Iya perlu ke kasak bekalih ke kanan bekalih ke kiba. Enda ga nyamai telentang pia ga meruan ga ati iya tusah ngenang jaku Bungai Nuing dalam mimpi iya nya tadi. Bini iya ke tinduk ngimbai iya nya tadi nyau ngasai ke neging tu semampai ke kasak berari lalu enda meruan tinduk. Meda iya baka nya dia bini iya lalu nanya neging. Eh nama gaga gaga dek meruan enda tinduk pa indu. Nya puas aku ke ninga adi nya ke kasak. Oh bekalih ke kiba bekalih ke kanan nadai kala entap tinduk. Pia ku bini iya nanya iya. Nanya neging nya tadi. Ninga bini iya nanya dia neging lalu nusi mimpi iya. Udah ninga mimpi ke ditusi laki nya tadi dia bini iya pen lalu enda munyi udah nya. Seruai iya sama jenuh. Sunyi enda bejako. Nyau ke puas udah nya dia bini iya nya tadi lalu bejako ngan Uging. Uji mah apai endo anang enda nguji. Tak minta saup orang mah deh ngiga nya. Enda patut nya nadai. Keba antu nyebut utai nya bisi. Semina kitai ngiga aja. Ni alai anak tua tak gila lalu mati makai tubai ti tua enda begawai. Pia ku bini iya bejaku enggau Neging lebuh seduai iya ke meda ukat nya tadi udah ke ninga mimpi Neging nya. Neging tu kelia ku orang bini iya deh tau bini Neging tu benama Sulah. Seduai iya bisi anak dua iku. Iya ketuai lelaki benama Mujap lalu iya kedua nya tadi indu benama Berdai. Mujap tu udah bebini nguai ke bini iya tang Berdai tu sigi nyudara endar. Bajik ga meh berdai tu ku orang kelia weh. Ka juluk gantung sengayuh. Nya. Enda suah kita ninga anak-anak dara orang nya bejuluk gantung sengayuh ke ingat ka kita dini cherita kitai siti ke bisi mansa indu dara tu tadi bejuluk gantung sengayuh. Iya ba cherita Bujang Lembau enda. Uchu geruna iya ke digayap kilat. Ingat kita nya ke bejuluk gantung sengayuh. Au nyadi tegung tu tadi ngayam uman chu meringai bejuluk lulong bintang. Sudah menyadi nya aku mulai ke pengingat kita wak ke kita nya tadi enda lalu ngelengka ke cherita kitai iya ke Betusi aku dulu agi ari tu. Tang enda ngachau bala kami sebuat nya berunding ka ngaga nyelak cherita Bujang Lembau nya nyadi bup siti. Aaa udah iya nyadi bup ila nyamai agi kita macha kediri nih pengelandik kita macha iya. Au. Aaa udah nya tadi udah iya ke mimpi nya tadi dia neging lalu berunding deka nugong ke sida serumah laban iya deka madah ke pengawa diri lalu minta saup iya ngiga manok enggau babi iya ke padah ke Bungai Nuing dalam mimpi iya nya tadi. Nya alai lebuh sida ke betugong berandau nya tadi. Sida serumah sama deka nulung neging tu mega. Ukai semina ngiga manuk enggau babi nya tang mega ngereja utai semua utai bukai meh ke dikena iya nya begawai. Nyadi neging deka nimpuh gawai nya enti iya udah bulih manuk enggau babi ke diguna iya nya. Oh nama deh sida serumah nyumba bendar meh. Nyaup uhh tudah neging sida iya nyun tadi nyau bisi nemuai ngagai rumah jimbau, rumah surang enggau rumah bar nanya ngagai orang nyun tadi sapa ke bisi nupi babi tujuh sepa enggau manok labang tunjuk besapit muak ari kiba. Babi engka nyamai agi ngiga. Laban nyamai dep perati ke iya tadi enti iya nya tujuh kali udah beranak reti nya tujuh sepa meh iya. Tang manok labang iya ke besapit dua iti tunjuk ba tengah kaki iya muak ari kiba nya ka pedis pedis ngiga nya. Taja pia sida sebuat enda enda nama nya enda bansu enda leju ngiga utai dua bengkah nya tadi babi enggau manok nya. Kepuas sida ti uhh begiga dia deh sida bisi tetemu ka siku babi ba rumah jimbau ka tujuh kali sepa. Babi tupi ribun seduai bini iya. Nya alai ribun pan setuju ka nyerah ke babi nya ngagai neging laban babi nya ke besai endar guna iya dah. Ukai utai ka deh diguna sengapa nya. Nya alai neging ku jerita enda belembu uhh tudah ribun ga iya. Iya lalu nyili babi nya ngena baku engkuna sigi. Lantang mimit ke ati tudah ribun tadi laban ne udah nama nya neging tu ukai ribun. Nyu bisi nyamai mimit ke ati iya tadi laban udah bulih babi tujuh sepa nya. Taja pia menu labang ga bedau temu iya. Nya alai puas sida iya ngiga manuk nya ku cherita da lalu nadai ga bisi tetemu ke orang ke bisi nupi manuk labang tunjuk kaki besapit dua muak ke ari kiba. Dia neging lalu madah ngagai orang di menua nya tauka ba endur bukai sebarang sapa sida bisi ngembuan tauka nupi Manuk ke giga iya nya, iya deka nyilih nya ngena guchi sigi. Pia ku iya. Lebuh neging ke ba baum bejaku berandau enggau sida serumah tadi madah ke diri deka begawai ari asuh Bungai Nuing dia semua sida serumah ke bukai sama sampal magang ngulu aum nya nyengkaum renang iya ke belangkau enda jauh ari sida nibung. Sida tuba enda menemu rita neging ke deka begawai laban iya ke enda dipadah ke neging deh. Neging kena madah ke iya nya nyangka laban sida sebilik ke udah nyerara diri ari orang ba rumah panjai ti. Nyadi lemai siti dia renang seduai bini iya bejalai ngagai sida neging laban sida ke selalu begusung pangan diri. Jalai nya kepuas ke berandau dia deh renang madah ke neging deka begawai lalu beguna ke babi siku iya ke udah tujuh kali sepa enggau manuk labang siku ke besapit dua ba tujuk muak ari kaki kiba iya. Amat nyelai nya. Aku enda kala ninga orang nya nusi bisi tetemu ke manuk besapit dua iti tunjuk kaki. Anak agi meda ninga cherita nadai meh kala. Babi tujuh kali sepa. Ka bisi asai sepi aku. Pia aku tuba bejaku udah iya ninga rita nya ari renang nya tadi. Nya munggal dinga aku lalu bedau sida iya bisi tetemu ke manuk nya. Babi udah sida bulih nasit endar ga ribun ke ba rumah jimbun din bisi nupi babi nya. Ku Renang ga madah. Alai enda ga utai ke dipinta antu. Utai ke nadai kitai. Pia ku tuba bejaku ai. Nya munggal. Aku ninga unggal negiang nya bisi betesau diatu. Ngiga sapa orang ke bisi nupi manuk nya. Iya semaya deka nyili nya ngena guchi dinga aku. Ku Renang bejaku, Apu neh. Naka meh penyayau guchi unggal negiang nya deh. Iya ketemu aku semina sigi aja guchi iya. Nya pan tak tujuh serak sida iya udah ngibun guchi nya ari aki sida iya munya. Ku tuba, Ai ka peda unggal. Nadai daya agi ti enda pia nya gila lalu mati ga anak dara iya ti enda dep pegawai ke iya. Ku renang ga nya alai selama lama lemai nya meh sida sebuat ke ngenang pasal pengawa neging ke deka begawai nya tadi. Nyadi nibung tu enda enda pejaku iya nentu pejaku iga orang laki nya. Laban iya nya bisi utai bukai da perunding ke iya. Iya tu tadi agi berunding baka ni iya nya ngiga indu ke dipadah ke apai Bujang Ilau nya tadi. Awak ke nyadi bini iya nya ke agi ngasuh iya dini endur indu nya pia ku runding iya. Udah ninga tesau neging nya ngiga manuk labang besapit dua iti tunjuk muak ari kaki kiba iya dia semua orang ke empu berita nya lalu kiruh meh bepadah ke kaki manuk sida iya. Menya ukai nya mimit ga manuk ke ditupi orang deh. Tang taja pia nya tadi pedis endar ga ngiga tauka tetemu ka iya ke endang ga labang lebus laban manuk ke bansa nya sigi jarang iya. Laban manuk ke dasuh bungai nuing giga neging tu tadi enda tau enda labang, labang lebus. Ditambah ka tunjuk kaki ke besapit muak ari kiba. Udah iya tetemu ke babi tujuh kali sepa nya tadi dia neging lalu berengkah nyendia ke utai bukai meh iya ke kena iya ngintu gawai nya. Au nyu sebulan udah nya. Iya udah iya ke mimpi nya tadi tu. Dia neging tu lalu bemimpi baru ga iya betemu enggau Bungai Nuing baru. Bungai Nuing lalu nanya iya sekali ke iya nya udah bulih babi tujuh uhh kali sepa enggau manok labang ke besapit tunjuk kaki mua ari kaki kiba iya. Neging madah kediri nya babi udah bulih ku iya tang manok nya aku bedau bulih dini endur bulih manok nya pia ku iya madah ngagai bunga nuing. Pedis endar ngiga manok teku nuan nya pia ku Neging madah ka bunga nuing. Iya sigi enda nyamai iya Neging kitai ngiga rita enggau nama ngulih ka penyamai ba pengidup. Utai sigi enda nemu datai kediri nadai labuh ari langit ti kitai enda bebendar ngiga. Indah pala iya ke ulih nya ngedi nya deh. Nyamai bulih nya sepi deh. Pelaba aku enda nyamai nya. Ti kitai endang bebendar beamat amat ngiga iya. Ulih iya neging. Tang ti madah ke nya pedis digiga. Laban dia lalu bedau chukup bebendar ngiga nya peda aku. Aku meri dih timpuh sebulan agi ari diatu nyentuk ngagai tarang bulan sigi nyin ila. Nyadi enti dih enda ga tetemu ke manuk tusah dih ila neging. Ukai semina gawai dih nya tadi enda nyadi pala ke udah ulih nuan nya deka remuk pecah lalu besepur nyadi tanah empa sampuh. Lalu nangka nya meh dih meda antu pala laban nuan nya nadai orang nampung agi bulih antu pala ti dih enda nyadi begawai. Dani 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 deh nenging. Anang enda deh berunding ke jaku ku tu. Pia ku Bunga Nuing bejaku ba mimpi iya. Udah ninga jaku Bunga Nuing kedua kali nya tadi dia deh nenging pan lalu berengkah ngagai tinduk baru. Kekasak baru gaya tinduk nya tadi bekalih ke kiba bekalih ke telan uhh ke kanan nama nya singit iya meh telentang. Baka ke dulu suba mih nya tadi. Nya meh tudah sulah meda laki bansa nya lalu nanya iya baru. Neging lalu nusi mimpi iya baru iya ke dasuh Bunga Nuing enda tau enda ngiga manok labang nya dalam kandang sebulan. Diberi iya timpuh Bunga Nuing ti meri timpuh. Ninga nya dia tudah sulah naka penusah ti. Iga ga entu antu nya mengat ngaga tua bansa tu apai endo. Pia ku tudah sulah bejaku. Neging enda munyi enda berasai dinga iya nyau kukuk ga manuk sida iya. Kada ne bisi ari manuk ke kukuk nyetak manuk labang ke pesapit. Dua iti tunjuk deh. Pia ku Sulah bejaku. Hari penyau mega udah tawas udah nya. Au diatu kitai ngelengka ke neging dulu lalu ngenang nibung baru ke agi merampau ngenang indu ke dipeda iya dalam mimpi iya, iya ke dasuh apai Bujang Ilau Raja Empeliau nya diambi iya ke bini. Dini enda mindu nya. Pia ku ati iya, umat enda kereja peliau nya. Enda madah ka aku nama iya. Ti nama iya temu ka baik agi nyamai endur aku betanya. Pia ku runding nibung. Au nyau kepuas udah nya tadi dia iya lalu mutus ka runding diri. Deka nemuai pejalai bujang ngagai tiga buah rumah ke ngelingi sida iya dia. Ninga nya, enda ngapai seduai indai iya nagang iya laban seduai endang nemu nibung tu endang sigi umbas maya iya nya tadi bejalai ngiga tawing diri ti kedeka iya empu. Nya alai umbas iya pemanah hari, hari siti dia deh nibung. lalu mupuk ninggalka langkau sida. Iya dulu nuju rumah surang. Kira pemanah iya hari nya tadi. Iya perlu datai ga ba rumah surang. Neka meh pengaga surang tu meda nibung datai. Pia mega semua sida sebala ke udah begulai enggau iya maya ke ngayau suba lalu datai magang ngulu nibung. Engka pan pia ga sama gaga endar laban iya endang nemu nibung tu endang ukai tentu orang sengapa. Dia seorang lalu ngasuh bini iya nyendiaka keduran lemai nya dikena nyambut penatai nibung. Au lemai nya maya orang ke mandi dia Selanjat seduai Berinau lalu mai nibung tu sama mandi nyertai sida serumah ke bukai. Ramah mandi kitai tiga. Ya rindu amat mandi nyertai sida ke dara. Enda agi dia meda mayuh indu dara kami serumah tu. Ku seduai nya sambil bungah enggau nibung. Nibung semina tetuchum aja ninga jaku seduai nya tadi. Nya alai sida tiga perlu nurun sama betundi uhh sambil betundi nengah jalai ai tadi. Datai da penai da din sida ke laki lebih agi sida ke bujang-bujang bedau mandi. Agi ngelak ke sida ke indu-indu enggau sida ke tuai-tuai. Sida iya duduk ba tebing enggau mata ke orang ke mandi. Nya meku cherita pia sida berandau pia ke sida iya merening sida ke dara-dara weh mandi ba ai din. Pia ke sida ke indu-indu nya endang semampai nyeling-nyeling ngagai nibung iya ke duduk berandau enggau bala bujang bukai. Ba pantai datas din. Sida iya endang enda ngelala laban nibung ke enda kala nemuai ngagai rumah sida. Tang sida ke lelaki endang ngelala lebih agi sida ke sama enggau ngayau suba. Sapa enda meh laki nyin kini tu ai. Nadai kala meda iya datai kitu. Pia meko runding sida ke dara-dara mandi dai din sambil betipuk au. Peda deh unggal. Mayuh indu dara kami ditu. Nyi temu deh ba ari ulu nyin. Taye magang nya. Tak pemilia nya unggal. Sebulan deh enggau kami ditu. Enda meh sida nya sampal abis digayap di. Pia ku Berinau tu tadi enggau Selanjat tu nundi nibung. Kini meh bangat enggai enda abis nya. Pia deh ku ati nibung din dunya wai. Au ninga tundi sida nya tadi lebuh sida ke bujang-bujang berandau da ba tebing ai sambil merening sida ke indu mandi tipun. Kita anang bejako aja kita enggau iya. Iya nya baru datai da menua kitai tu dini iya nemu indu ke patut da tuju iya. Ulu ka meh pia ku sida ke tuai weh ke sama udah ngelala nibung tu dah. Lebuh sida ke begulai ngayau suba. Sida tu ke nyu enda liat ati ninga jaku Sa Berinau, Sa Selayat nya tadi ke ngasuh iya ngayap indu dia. Tudah tuai amat ni nemu naka laki iya. Eh nya enda tusah nya aki aya unggal. Nyamai deh. Laban iya dulu datai kitu. Nya alai kami tu kira ke nuruk iya ila. Ti kami sa unggal inau tu ngasu kian iya ga ngulu ke kami dini alai ke bisi jani ku Selayat bejako eh sambil ngekakah ketawa dia. Onyuh merening sida ke semak-semak sida ke bejako nya da ninga anu nya tadi nyau ngekakah ketawa. Nya alai sida ke indu indu ke mandi dai dian nya nyu ninga iya. Ketawa nyu merening ke atas sida iya. Ninga Selanyat ke ngekakah ketawa nyen tadi. Iya, nya alai nyau udah tembu sida ke indu-indu nya mandi nya baru sida sebuat lalu nurun ke ai ke mansang mandi. Dah mandi sida perlu sama mulai kediri ke rumah. Iya, nya meh ulah pendiau kitai kelia ku aku, aku ampit enggau. Meda pengawa ke betu baka tu mandi dai da ngemata ke orang ke indu dulu kitai ke lelaki nya. Enda tau beserebak enggau sida iya ukai enda tau. Enda nyamai kitai nya tadi awak ke orang indu dulu mandi kitai ke lelaki nya enda sigi udah pengawa kitai nya ngemata ke sida iya ari pantai. Nya ku pengawa tu. Okey aaa naka tu dulu kitai ba. Tusun ke 29 tu udah tu ila kitai ninga ke tusun ti ke 30. Puan dulu aku au. Bye bye.